Servisu Autónomu Médiku Ekipamentu Saúde hetan rejime espesiál kona-ba kompras medikamentus. Iha Dekretu-Lei númeru 2/2004, SAME sai hanesan empreza públiku ida simu knaar hodi halo prosesu aprovizionamentu, armazenamentu, distribuisaun ba medikamentus bem konsumu. Tuir evolusaun tranzisaun baze ba rezolusaun númeru 2/2012, loron 31 fulan Outubru. Governu liuhusi rezolusaun ida-ne'e hapara funsionamentu empreza públika Servisu Autónomu Médiku Saúde muda ba instituisaun públiku tuir Dekretu-Lei númeru 8/2015, loron 24 fulan Juñu, ho knaar ne'ebé hanesan. Diretór Ezekutivu no Prezidente ba Konsellu Diretivu Servisu Autónomu Médiku Ekipamentu Saúde, Santana Martins, hateten, SAMES iha priviléjiu espesiál ba kompras medikamentus no utiliza rejime espesiál aprovizionamentu ba kompras medikamentus. SAMES hetan priviléjiu espesiál ba iha oinsá mak atu bele halo kompras de medikamentus. Ne'e maka ita bolu dehan utiliza rejime espesiál de aprovizionamentu ba kompras medikamentus. Ne'ebé jestaun kompras de medikamentus ne'e, nia la utiliza rejime jerál de aprovizionamentu ne'ebé maka instituisaun hotu-hotu iha nasaun ida-ne'e tenke la'o tuir. Maibé nia uza rejime espesiál ida. Ida-ne'e maka halo diferensa husi prosesu tomak. SAMES halo armazenamentu ho kompeténsia tomak ne'ebé fó husi armazén sentrál hodi distribui ba fatin saúde sira. SAMES mós halo servisu ho klínika privada sira, NGO ne'ebé servisu hamutuk ho saúde hodi fó atendimentu ba públiku. SAMES fó atendimentu ba iha Servisu Nasionál da Saúde. Iha Sistema Nasionál da Saúde nia laran. Servisu Nasionál da Saúde ne'e signifika katak entidade Ministériu da Saúde ne'ebé maka submete ba iha ne'ebá, no mós parseiru dezenvolvimentu sira. Por ezemplu, klínika privada sira, NGO sira, ne'ebé maka iha akordu ofisiál ka servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ida-ne'e maka ami bolu dehan Servisu Nasionál da Saúde. Ema hotu ne'ebé mak halo knaar iha, tantu iha NGOs, klínikas privadas, ne'ebé mak kontribui ba dezempeñu Ministériu Saúde nian, ida-ne'e maka ami konsidera atu bele fó atendimentu. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.